Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, ауадаҩрақәа иҟоу зегьы ижәдыруа ауп, аполитикатә ҭагылазаашьа иахҟьаны, ҳажәлар иакәым агәамбзиарақәа рышҟа рхы дырхар агәаҳәара змоу рацәаҩхеит. Убри инамаданы ҳазегьы еилаҳкаароуп ҳара, аӡәк иеиԥш аидгылара шаарԥштәу. Ҳара еилых ҟаҳҵаӡом, ҳара есқьынагьы аԥхьа иҳаргыло ҳаԥсадгьыл ашьақәыргылара, ҳаԥсадгьыл ибзианы ишаҭаху аҭагылазаашьа аԥҵара. Уи инамаданы иаԥаҳҵаз ауаажәларратә еиҿкаара «Доуҳа мчы змоу амилаҭ» хықәкысгьы иамоу иароуп. Ҳаԥхьаҟа ҳҿар, ҳхәыҷқәа уаҵәтәи рԥеиԥш аиқәырхара. 150 шықәса иреиҳауп иҟаз аҭагылазаашьақәа зегьы ижәдыруоуп амҳаџьырра ахаан. Убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳақәдыршәар ҟалоит, џьоукы иакәым аполитика аҭагылазаашьа иазнеиуа. Абарҭқәа егьырҭқәа ҟамлара азыҳәаны ҳара ҳазегьы ахатә гәаанагара ҳамоуп. Аӡәы акандидат иалхра азыҳәаны Гәымба дихәаԥшуеит, аӡәы Арӡынба дихәаԥшуеит. Сара аԥхьаӡа инаргыланы исҳәар исҭаху убри ауп, арҭ аҷкәынцәа рҩыџьегьы иаҳзеиԥшуп, ҳара ҳтәқәа роуп. Ҳара аԥхьа инаргыланы еиҳараӡак еилымкаала далххит Адгәыр Амиран-иԥа Арӡынба. Уи дыззалҳхызгьы рацәоуп, аԥхьаӡа инаргыланы анационалтә идеологиа аиқәырхара, ашьақәыргылара, аԥсуара аԥхьа инаргыланы, абри хықәкыс иалихыз, абри аԥхьагылаҩ иалихыз, убри агәаԥхара ҳауны, ҳаргьы агәаҳәара ҳауеит аивагылара аҳҭаратәы. Ари аҭыԥ аҟны ҳара агәаҳәара ҳамоуп аштаб захьӡу ашьақәыргылара, ауаажәларратә еиҿкаара «Адоуҳа мчы змоу амилаҭ» акандидат Адгәыр Амиран-иԥа Арӡынба аивагылара аҳҭоит ҳәа абри аҭыԥ аԥшьаҳгеит. Уи инамаданы схы нарханы ҳажәлар рышҟа убас сҳәар сҭахуп, иааҭкааны, иазхәыцлааит. Уаҵәтәи ҳԥеиԥш, уаҵәтәи ҳхәыҷқәа рԥеиԥш аҭагылазаашьа амаиур алшон. Абарҭқәа егьырҭқәа инрымаданы, аԥхьаӡа исҳәар сҭахуп, ҳара ҳкандидат, аԥхьагылаҩ Адгәыр Амиран-иԥа Арӡынба ацхыраара шиаҳҭо, авагылара шиаҳҭо. Дорогие друзья, уважаемый наш многонациональный народ нашей любимой Апсны. Как вы знаете, многие годы наша страна переживала разные политические кризисные процессы. Сегодняшняя ситуация, она не похожа на те политические процессы, которые проживала Абхазия. Сегодняшняя ситуация можно даже охарактеризовать не что иное, как более 150 лет назад времена махаджирства, которые были. Не по своей воле большое количество наших абхазов вынужденно покинули свою родную родину. Сегодняшняя ситуация, мы одни из тех, которые должны придать максимальное значение с целью сохранения как национально-идеологических ценностей, взяв за основу аԥсуара, и все те другие возможные ресурсы использовать для того, чтобы наш народ был всегда единым, независимо от того, кто какой бы национальности он ни являлся. Общественная организация «Сильная духом нация», которая была создана, в первую очередь она была создана с целью развития нашей традиции, культуры, спорта и многих других направлений. На сегодняшний день мы приняли решение выразить свою поддержку кандидату в президенты Республики Абхазия Адгуру Амирановичу Ардзинба. Не потому, что чья-то сторона плохая или чья-то сторона лучше. Нет, это наше мнение, мнение общественной организации. Исходя из этого, мы приняли это решение. В первую очередь, это поддержка, потому что мы в лице Адгура Амирановича видим вопросы, связанные с сохранением и развитием национально-идеологических ценностей. В первую очередь, невзирая ни на какие аспекты, не разделяя ни на какие национальные и межнациональные процессы, которые мы слышим, мы абсолютно не поддерживаем никакие национальные, межнациональные моменты. В первую очередь мы единый народ. Да, есть определённые моменты, связанные с другими народностями, которые проживают в Абхазии. Есть те, которые не родились в Абхазии, а проживают в Абхазии. Мы с теми, кто родились в Абхазии, солидарны во всём, точно так же, как они солидарны были с нами. Более того, это те люди, которые воспитаны и в духе патриотизма, и взяв за основу наши традиции, точно так же, как они знают наш традиционный уклад, так же знаем мы их традиционный уклад. Поэтому и происходит взаимное уважение. А для тех, которые пытаются повлиять на внутриполитические процессы, я бы хотел бы обратить их внимание на то, что наш народ во все времена был единым. Единство никому не разрушить. Никакие политтехнологи, никакие иные другие ресурсы не удастся пустить как политический раздрай, так и общественный раздрай внутри нашего общества. Мы во все времена были едиными и будем до конца едиными. Сегодня мы приняли решение создать штаб общественной организации «Сильная духом нация» в поддержку кандидата в президенты Республики Абхазия Адгура Амирановича Ардзинба. Я призываю весь народ Абхазии, невзирая ни на какие межнациональные, как я говорил, или национальные определённые моменты, объединиться вокруг этого человека, этого молодого парня. Мы уверены в том, что он сделает всё для сохранения всех направлений и национально-идеологических ценностей, и всех других культурных, этнических направлений, все те, которые у нас есть в Абхазии. Спасибо вам всем огромное.